Acḥal lhant tberdatin-agi gar yexxamen. Lɛali-tent almi d-ihin akkin, axxam n weẓru, aqermud, le charme-nni n zik. Ass-agi ufiɣ-d di taddart Lejdid ddeqs n medden. Rzan-d irkul ass-agi, sɛan ccmel. Sewjaden i le 4 novembre. Le 4 novembre d ayen yecban le 4 novembre 57, asmi serɣen dagi taddart Lejdid Iwaquren. Iba, ɛewlen i wakken ad xedmen lḥaǧ leṣlaḥ. Kul yiwen d acu yexdem. Win ittekksen leḥcic, win yettɛawaden i ṣṣur, win yettɛawaden i ubrid, widak yeṭṭfen dihin akkin, kul yiwen d acu yesɛa la tâche. Sewjaden s yiwet n tdukli, ulac lferq gar umeqqran d umecṭuḥ, usan-d irkelli. Ncallah ya Rebbi ad ibarek di Rebbi di leṣlaḥ, ncallah ad ibarek Rebbi deg uxeddim i xeddmen, xadan tdukli, bɣan ad d-ḥyun tajaddit, bɣan ad d-ḥyun laṣel. D ayen nettammal akk si Leqbayel. Aql-aɣ di taddart Lejdid, plus exactement tameqbert n ccuhada, fell-asen yeɛfu Rebbi, tameqbert i yeldi Krim Belqasem en 65. Nekkni d acu ɣ-d-yewwin ass-agi kan ar dagi, s taddart Lejdid, s yimezdaɣen-ines, s l'association Tadukli, s tejmaɛit-ines, nettheggi yiwet tmeɣra anda on va commémorer le 66e anniversaire de la déportation, yeɛni timerɣiwt n taddart. Aseggas-agi nxeddem-d ahil meqqer, ahil deg-s ad ikumaṣi, ad yeṭṭfen 5 yyam, ad ikumaṣi le 31 octobre alma d le 4 novembre, ma yebɣa Rebbi. Le 4 novembre d ass i d-terɣa taddart. D acu yellan deg wahil-agi? Ihi, le 31 octobre, ad yili l'ouverture des festivités neɣ de la commémoration. Dinna di Rafur, ad yili daɣenni di Mayu, di sinima n Mayu, ad nwali lfilm i xedmen dagi di taddart, lfilm i yeɛnan ttewra xedmen-t aseggas-agi kan, lfilm d ajdid, mazal ur d-yeffiɣ ara, ixdem-it Meḥsas, iproduit-it-id Brahim Ḥemmadi, widak-agi kan, c'est des gens de l'art, c'est pas des, i yesɛan azal di lfen. Nesɛa daɣenni le 1er novembre, nesɛa daɣenni le 31 octobre, ad nɛeddi à minuit, ar tmeqbert n ccuhada, ad nɣer lfatiḥa ɣef ccuhada. Le 1er novembre, nesɛa une marche, tikli, imu nsemma tikli n tuɣalin, ad d-truḥ si tmeqbert n ccuhada n l'Étoile, d Rafur, ad d-taweḍ alma d tameqbert n ccuhada n taddart Lejdid. Tikli-agi kan, d tiwaculin ad d-yasen, ifat nexdem-itt déjà, mais aseggas-a nerna-yas cwiṭ, ad neḥbes deg umkan i ɣlin ccuhada, ad nexdem, ad nessers les plaques deg umkan i ɣlin ccuhada, s ismawen n ccuhada i yeɣlin deg umkan-nni. Wagi yeɛni d ayen yeɛnan le 1er novembre. Daɣenni nesɛa di lprogram-nneɣ, nesɛa des conférences dinna di Rafur. Nesɛa daɣenni le 2 novembre un colloque national, wagi d ajdid, un colloque national i d-nhegga nekkni d l'université Lbwira, ad ilin di Lbwira, ad iṭṭef yumayen, le 2 et le 3 novembre. Donc, ad d-asen des chercheurs de l'histoire, ad d-asen, c'est des gens de renom quand même, ad ixemmen le témoignage-nsen, neɣ l'étude académique-nsen, par rapport ɣef ssiyasa-agi kan i t-id-yiwi urumi n tmerɣiwt n tudrin. Dɣa ayen yeɛnan taddart Lejdid akk tudrin-agi yellan zdat-neɣ. Toujours di Lbwira, illa le film-agi daɣen ad iɛawed ad d-iɛeddi dinna, ad yili un débat fell-as. Umbeɛd nesɛa le 4 novembre, le 4 novembre dagi kan, ad nexdem lweɛda d tameqqrant, ad nexdem des festivités de commémoration. Nesɛa daɣen des, isem-is amek i s-qqaren, des caravanes d'enfants ay ɛeddin ad d-ismektin ccuhada-nneɣ. Ccuhada i teẓram akk acḥal yid-sen, 114 ccahid, fell-asen yeɛfu Rebbi, kra deg-sen atni dagi, kra deg-sen ar ass-a ur ten-nufi ara. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. الله يبارك. هذا هو قاعدين هنا. السلام عليكم. السلام، السلام. يا ربي. عادو، عادو. بيسبول. Amkan-agi zik, i tettwalim akkagi zik d iɣzer, deg-s d agraraj direct, mais grâce à volontariat-agi n taddart Lejdid, ɛawlen i wakken ad xedmen la placette. Seggmen-tt directement, xedmen acḥal les places tura dagi. Sagi tzemreḍ ad taliḍ les escaliers directement, ad teffɣeḍ la place. Ha-tt-a. Twalam le décor amek yettwaxdam. C'est une placette. D les escaliers. Ma teffɣeḍ direct, ha-tt-a. Voilà. السلام عليكم، كنا عن ربي. Dagi ttresturin iberdan, ad tteggimen tabriṭ, ttewsaɛen, aẓru ttarran-t s amḍiq-is. Allah ibarek, ass-agi ndukli teqwa, ad tekmel. Allah ibarek. العسلامة، العسلامة. Ha-t-ah bazi fiyya fwag, ha-t-ah, ur ẓriɣ ma ruḥ ad yeswa aman, neɣ ad skibi, ur ẓriɣ. Ad iɛin Rebbi, ad iɛin Rebbi. Ṣaḥit. Tagi yella dagi, qqar-as tinqict. Yesɛa azal-is d ameqqran deg umezruy n taddart-agi, neɣ deg umezruy n tegrawla n 54-62. Tura amḍiq-agi d acu-t? Le 3 novembre 1955, 1957, dagi i yejmeɛ amesbaṭli arumi, di lawan-nni, yejmeɛ imezdaɣ, anda i sen-yefka l'ordre, ilaq ad ruḥen si taddart, axaṭer ad tt-sserɣen. Ihi, donc, yesɛa mmi daɣen ihudd akk. Tura, kter xir l'association-agi Tadukli. Et pour l'occasion-agi de la commémoration, ṭabiɛatan d lechur-agi, d lechur-agi kan a xeddmen dagi, kul lǧemɛa ad ten-sawḍen waḥed 34 neɣ 35 n lǧemɛat, ad t-id-rren, ad t-id-ḥyun akken yella, et pour l'occasion de la commémoration, d axeddim meqqer mliḥ, aql-aɣ qrib ad t-nsali. Tura ass n wass-agi kan, nenna-d le 13 octobre, d ccmel n taddart, d ccmel n taddart i yellan, nettoyage akk amkan-agi, u mazal axeddim ar zdat, ncallah sya le 4 novembre, kullec ad yili ihegga-d. هذه هنا النطويات نسوليك. Yella.